Афбатәи абжьаратә школ ашҭа маҷ-маҷ аҭәра иаҿын шьыжьнаҵы. Аԥсшьара мшқәеи иара убас аҿкы чымазара аҽацәыхьчараз ирылаҳәаз акарантини раамышьҭахь акыр аамҭа еибамбацыз, игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рыԥсшьара мшқәа шырхыргаз атәы еибырҳәон. Аҩны ашәҟәқәа срыԥхьон, аха сыхәмаруан, аха ашкол срыԥхьазгеит. Ашәҟәқәа саԥхьон. Ашкол ахь аара беигәырӷьама? Ашкол сахьааиз сгәырӷьоит. Актәи акласс иаҵанакыз ракәзар, рышәҭқәа кны аныҳәа иазыԥшын. Абар иалагеит уи аныҳәа цәаҳәагьы. Иагьаарыԥхьеит актәи акласс аҵаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара ари ашкол аҿы 60-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Не по будильнику сами собрались свои рюкзачки. Рядом идут с модным мобильником, в школу торопятся выпускники. Анацәа ракәзар, асанитартә нормақәа еиламгаӡакәа, ашкол ашҭа анҭыҵ ргәы хыҭ-хыҭуа игылан, рхәыҷқәа раԥхьатәи рныҳәа цәаҳәа иазыԥшын. Иааит ашкол ахь аҵаҩы, ҽаанбзиала, аҵаҩы, ҽаанбзиала, аҵаҩы. Школ сҭалоит, сшәыра еизызгеит, ашәҟәқәа еидызгалоит, исҭахуп здыррақәа ари ашкол аҿы еизҳарц. Хымԥада, даара ҳазыԥшын ари аныҳәа цәаҳәа, избанзар, ашкол иунаҭо адырреи онлаинла аҽазыҟаҵареи узеиҿырԥшуам ҳәа азгәалҭеит иахьа абри ахыбрахь змаҭа даазгаз Гәылнара Бебиаԥҳа. Ҳагәы хыҭ-хыҭуа аҵарамш ҳазыԥшуп, мҩамш иқәлааит. Аҵара ҳамҵар ԥсыхәа амаӡам. Ирыдысныҳәалоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, рнастроение бзианы, агәалаҟазара ҟалааит, ачымазара ҟамлааит. Ари аҵараиурҭаҿы еицаҳдыруа амзызқәа ирыхҟьаны ианахәҭаз аҵара шықәс ҳзаламгазаргьы, сгәы иаанагоит, иахьа инаркны асанитартә нормақәа зегьы ҳрықәныҟәаны аусура иацаҳҵап ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аусзуҩ Анеза Ҭарԥҳа. Ишәзеиӷьасшьоит аҿар аҵара шықәс маншәаланы ишахәҭоу имҩаԥысырц. Исҭахуп ҳхәыҷқәа зегьы агәабзиара рыманы, рыԥсадгьыл, рыԥсҭазаара здырҳәало Аԥсынра аҭынчра аҟаны аҵара шықәс маншәалан имҩаԥысырц. Анаҩс игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ахәыҷқәа еибарыҩуа игәырӷьаҵәа ахыбра иныҩналеит, иалагеит раԥхьатәи аурокгьы. Рымшынҵақәа цәырганы, рыдҵақәа нҵо, ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рзы арҵаҩы илазҵаауа, мышьҭабзиала ҳәа ршьаҿа еихыргеит аҵарадырра амҩахь. Арҵаҩцәа ракәзар, ахәыҷқәа аҩныҟатәи адҵақәа реилыркаауа, ирабжьоит ашьыжь ианааилак асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц азы. Иара убас иазгәаҭатәуп, араҟа есышьыжь ахәыҷқәа ршоура шыршәало, ишрықәныҟәо аԥҟарақәа зегьы. Ашколқәа рхатә еихшынҵақәа шьақәдыргылеит, араҟа аурокқәа ирылагоит 8:30 рзы, избанзар, ҩымшыԥҵәак рыла аҵаратә процесс мҩаԥыслоит. Ҳаурокқәа раԥхьа нас ишалаго усоуп, раԥхьа иалагоит аҵара, аиҵбыратә гәыԥ. Урҭ алагоит 10 рыбжа азыҳәаны, нас рурокқәа цоит 30 минуҭ, анаҩс иаауеит аиҳабыратә гәыԥ. 10 рзыҳәаны ашкол аҿы иҟалоит, 15 минуҭ нас аԥсшьаратә мшуп, нас иалагоит аурокқәа. Урҭ рурокқәа цоит 30 минуҭ. Акласс, ашкол иҩналаанӡа уа ашәаҿы дгылоуп амедеҳәшьа, нас иааиуа зегьы-зегьы ршоурақәа лшәоит, ишахәҭоу еиԥш, нас рнапқәа ишахәҭоу еиԥш, нас антисептикала иақәҭәаны идырцқьоит. Владимир Комаров ихьӡ зху афбатәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 760-ҩык инарзынаԥшуа. Ари аҵараиурҭаҿ иҟоуп алшарақәа зегьы аҵаратә процесс нхарҭәааны амҩаԥгаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.